Сәлам барыгызга ла. Бүген безнең лицей-интернатыбызда һаулык көне сиктәрендә зур сара үтте. Сарала укытучылар, укучылар һәм тәрбияселәр бик әүдем катнашты. Бұл байрам һаулык зур байлык дигән мәкалде тагы бер тапкыр исбат итте. Безнең мәктәптә ел һайын һаулык байрамы үткәрелә. Быелгы байрам нимәһе менән аерыла? Быелгы ел безнең һаулык байрамы яланда үтмәй, үзебезнең мәктәбебездә үтә һәм бик күңелле. Дәресләрдән һуң мәктәп бинаһы алдындагы майданчыкка кызлар-малайлар йыелдылар. Мәктәп директоры Марат Әнис улы Гыйльманов спорт сараһының программаһы менән таныштыргандан һуң укучыларны 3 төркемгә бүлделәр. Ярыш этабын үтү өчен классларга маршрут кагыҙҙары тапшырдылар. Турникта күтәрелгән егеттәрҙең иң көслөһө асыҡланды, ҡыҙҙар ҙа һынатманы. Бөгөнгө көн һеҙҙең күңелегеҙҙә ниндәй эҙ ҡалдырҙы? Бүген бик күп ярыштар булды, һәм миңә оҡшаны отжимация итеү, сөнки мин 8 тапҡыр отжимание эшләнем. Миңә оҡшаны йүгереү, сөнки мин беренсе килдем. Һеҙ бөгөн ниндәй ярыштарҙа ҡатнаштығыҙ? Без турникта күтәрелдек. Бешәп йүгердек. Флешмобта ҡатнаштык һәм классма матур итеп бейенек. Уҡыусыларға бигерәк тә фото, визитка конкурсы, йырлы-бейеүле флешмоб оҡшаны. Ҡыҙҙар-малайҙар, һеҙ ни өсөн бөгөн ошолай кейендегеҙ? Ғаилә фотоконкурсы өсөн беҙ ошолай кейендек. Мин әтейемдең түбәтәйен алдым. Ә мин кәртнәйемде яулыҡтарын китерҙем. Француз яулығы бик матур, миңә бик килешә. Һаулыҡты һаҡлар өсөн нимә эшләр кәрәк? Һаулыҡты һаҡлар өсөн көн һайын зиратка эшләр кәрәк, күберәк һыу эсер кәрәк, ваҡытында яҡтарға ятып, ваҡытында торор кәрәк. Ә һин нимә уйлайһың? Витаминлы аҙыҡтар күберәк ашар кәрәк, саф һауала күберәк йөрөр кәрәк. Байрамның аҙағында иң етеҙ уҡыусылар, иң шәп командалар, еңеүселәр билдәләнде. Хәрәкәттә бәрәкәт ти, халыҡ мәҡәле. Таҙа һау, сәләмәт булам тиһәң, күберәк спорт менән шөғөллән, тигән фекергә килде бөгөнгө сарала ҡатнашыусылар. Спорт өсөн һәләт тә, тырышлыҡ та, яратыу ҙа, күңел биреү ҙә кәрәк. Ул командала эшләргә, бер-берегеҙҙе күтәрергә өйрәтә. Спорт менән шөғөлләнһәң, тулы сәләмәт булһаң, әлбиттә һин уңышлы буласаҡһың. Тау-тау хәбәр өсөн Инсаф Хәлилов һәм Әйгүзәл Туйсина.